wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar wa ala jami' ibadillahi as-salihin wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kita masuk kepada pembahasan tentang amalan di bulan Ramadan. Amalan di bulan Ramadan. Jadi di antara amalan yang sangat dianjurkan di bulan Ramadan adalah iftarus shaim, membukakan orang lain berpuasa, membukakan orang yang sedang berpuasa. Ini adalah amalan yang sangat dianjurkan. Kenapa sangat dianjurkan membukakan orang lain berpuasa? Karena fadilahnya yang begitu besar. Diriwayatkan daripada Zaid bin Khalid, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man fattara sha'iman at'amahu wa saqahu kana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqas min ajrihi syai'. Barang siapa yang membukakan orang lain berpuasa, dia beri makan, dia beri minum, adalah untuknya seperti pahala puasa orang tadi. Allah Ta'ala akan membalas dengan memberikan pahala puasa. Pahala puasa sama persis pahalanya dengan pahala puasa orang tadi, tanpa berkurang sedikit pun pahala puasanya. Allah Ta'ala akan memberi kita pahala puasa seperti pahala puasa orang tadi, tanpa mengurangi pahala puasa orang tersebut. Oleh sebab itu hendaklah kita mengamalkan daripada membukakan orang lain berpuasa. Di antara keutamaan membukakan orang lain berpuasa juga adalah inna khairal muslimina wa ahabbahum ilallah azza wa jalla man qadara an yufattira sha'iman. Bahwasanya sebaik-baik orang Islam dan orang yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala barang siapa yang mampu membukakan orang lain berpuasa, orang yang mau membukakan orang lain berpuasa. Ini juga adalah keutamaan yang diberikan ketika seseorang itu mau membukakan orang lain berpuasa. An Sa'id bin al-Musayyib an Salman al-Farisi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man fattara sha'iman fi Ramadan min kasbi halalin sallat alaihi al-malaikah layali Ramadan. Keutamaan membukakan orang lain berpuasa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang membukakan orang lain berpuasa daripada harta yang halal, sallat alaihil malaikah, maka malaikat Allah akan memintakan rahmat kepadanya. Malaikat Allah akan memintakan ampun kepadanya di setiap malam Ramadan. Jadi 1 bulan penuh seseorang yang membukakan orang lain berpuasa, malaikat Allah akan memintakan ampun kepadanya, kepada Allah, memintakan rahmat untuknya. Wasafahahu Jibril alaihi salam lailatul qadar. Kenapa kita harus membukakan orang lain berpuasa? Keutamaan yang diberikan Allah Ta'ala adalah orang yang membukakan orang lain berpuasa akan safahahu Jibril. Malaikat Allah yaitu Sayyidina Jibril akan menjabat tangannya. Menjabat tangan ini bukanlah harus secara makna malaikat Jibril hadir dan menjabat tangan, tidak. Kapan malaikat Jibril menjabat tangannya, menyalami tangannya pada malam Lailatul Qadar. Alamat dan tanda seseorang itu telah disalami oleh malaikat Jibril, takthur dumu'uhu, maka akan banyaklah air matanya menetes, akan seringlah turun, akan seringlah gugur ataupun menetes daripada air matanya, menyesali daripada dosa-dosanya, meminta ampun kepada Allah Ta'ala, meminta daripada keridhaan Allah Ta'ala. Akan sering air matanya mengalir. Ini adalah salah satu tanda orang itu telah disalami oleh malaikat Jibril. Tanda yang kedua adalah wayarid qalbu, hatinya akan menjadi lembut. Hati yang awalnya keras akan menjadi hati yang lembut. Hati yang awalnya adalah seorang yang pemarah akan menjadi seorang yang sabar. Hati yang awalnya adalah hati yang keras akan menjadi hati yang penuh rahmat kepada orang lain. Inilah juga daripada tanda seseorang telah dijabat tangannya oleh malaikat Jibril. Bagaimana cara mendapatkannya? Yaitu adalah dengan cara membukakan
orang lain berpuasa. Nah, keutamaan juga membukakan orang lain berpuasa ini adalah man fattara sha'iman kana maghfiratan lidzunubihi wa itqa raqabatihi minan nar. Keutamaan membukakan orang lain berpuasa adalah ampunan untuk dosa-dosanya. Wa itqa raqabatihi minan nar. Keutamaan juga yang diberikan Allah Ta'ala adalah menjadi sebab dibebaskannya oleh Allah Ta'ala daripada api neraka. Wa kana lahu mithla ajrihi min ghairi ayyunqas min ajri syai'. Adalah baginya pahala sama persis seperti orang yang dia bukakan tadi, tanpa sedikit pun berkurang daripada pahala orang tersebut. Lalu salah seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, walaysa kulluna yajid ma yufattir as-sha'im." Tidaklah semua orang kami mampu ya Rasulullah, tidaklah semua orang kami kaya ya Rasulullah, tidaklah semua orang daripada kami memiliki harta yang banyak, makanan yang berlebih ya Rasulullah. Di antara kami, kata sahabat, ada orang yang tidak mampu, ada orang yang hanya cukup makan untuk sehari ya Rasulullah. Dijawab oleh Rasulullah SAW. Jadi membukakan orang puasa ini apakah harus mengundang orang banyak? Apakah harus memanggil orang banyak, menyediakan makanan yang banyak, mengeluarkan ongkos yang banyak? Tidak. Dijawab oleh Rasulullah SAW, yu'tillah azza wa jal hadha as-sawab man fattara sa'iman ala badqati laban. Allah yang maha pemurah akan memberikan pahala puasa ini kepada orang yang membukakan orang lain berpuasa walaupun hanya dengan memberi minum air susu. Walaupun hanya memberi minum air susu, segelas air susu, au tamrah, atau satu biji kurma, satu kurma. Tidaklah harus yang menyediakan makanan yang banyak, mengeluarkan uang yang banyak, tidak. Au syarbata min ma'in, ataupun hanya memberi minum daripada air putih. Ini Allah Ta'ala akan memberikan pahala ini walaupun hanya dengan memberi minum air susu, ataupun satu biji kurma, ataupun satu potong roti, ataupun daripada segelas air, atau bahkan hanya setegukan daripada air putih. Wa man asba'a sha'iman saqahu Allah azza wa jalla min haudi, kata Rasulullah. Barang siapa yang mengenyangkan orang yang berpuasa, maka Allah Ta'ala membalasnya akan memberi minum, kata Rasulullah, daripada tenagaku. Barang siapa, kata Rasulullah, telah meminum daripada telagaku, maka dia tidak akan merasakan haus lagi sampai dia masuk ke dalam surga. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita taufik dan hidayah hingga kita hingga ringan hati kita untuk membukakan orang lain berpuasa. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi.